Қалай білген жоқсыңдар, скорый келіп тұрған бұл жерге. Әуезапсы депутат келіп ашып тұр. Қалай скорый машина танымайсыңдар ма сендер? Енді неге жібермейсіңдер? Адам өлейін деп отыр қазір жерде. Бетонмен үрлесіңдер. Прокурорсыз ба? Атыңыз айтыңыз. Көрсетіңіз көрсетіңіз. Ана жерде адам талып қалады, өліп жатыр. Неге ұстап тұрсыз скорыйды? 5 минут ұстадыңыз, қалып көріп тұр ана жерде. Сосын жауап бересіз. Көрсетіңіз. Атыңыз дұрыстап таныстырып өтіңіз, ауызша. Ауызша, қазақ. Есім азамат, есім қаныз, ойдан прокуратурасын аға прокурор. Неге ұстадыңыз скорыйды? Өткізген? Өткізген жоқсыз. 5 минут ұстадыңыз. Депутат жүгірген. Сіздер ана жерде депутаттар жүгіріп, мәслихат төрағасы жүгіріп. Уақыты бар. Өткізген. Скорый келгенде сіздер жүгіріңіз керек. Ана жерде адам өліп кетсе кім жауап береді? Адам атқа берді деп өткізді. Сіздер 5 минуттан көп ұстап тұрсыздар. 5 минуттай ұстадыңыз. Барлығын мүмкіндігін сұрап алып. Өз үстеріне бар ғой бұл жерде. Барлығын сұрап алып. Аты жөніңіз бәрін айтыңыз. Жауап бересіз. Төртеуіңіз жауап тұрыңыз. Төртеуіңіз тұрдыңыз ба осы жерде? Ол адам өліп қалса да жауап береді. Аты жөніңіз. Аты жөніңіз. Көрсетіңіз шығарыңыз көрсетіңіз. Көрсетіңіз шығарып көрсетіңіз. Аты жөніңіз айтыңыз. Жоқ, көрсетіңіз, сұрап көрсетіңіз деймін. Ат жөніңізді айтыңыз деймін. Кочкин түсірмей ақ қойын, бері қарай көрсетті, ат жөніңді айт болды. 5 минут ұстадыңыз, екі адамға бірдей болған жағдайда сұрауын қарап көрсетіңіз. Маған көрсетіңіз деймін. Камера көрсетті. Ат жөніңіз? Төртеуіңіз. Сіздің? 5 минут ұстадыңыз деймін, айтай. Таңат? Егер де жаңа кісі мен әйелім бірге инспектор лейтенант Баназар Бауыржан болды. Құсайын батырлар ма? Құсайын батырлар. А, депутат келген деген жүрді. Приказ өзі ұстады, скорый кетті тұрған неге жібермейді? Скорый пазарына жібермейді. Сенде приказ нағады, скорый жібермейді деген мен адам қойнап отқан. Халыққа жұмыс істемейсің ба халыққа? Скорый есептен деген жіберу керек па? Скорый келіп тұрғанда, скорый білесіз ғой, пазарный скорый дейді. Ол қалтада. Енді жүрулеріңіз керек бұл жерде. Мына жерде бос болып жатқан шығар. Скорый не үшін келеді енді? Құлақ қалмаса не үшін келеді? Адам үшін келмей ме? Ауырып адам үшін келмей ме? Скорыйды алып ішіне сапельный музей тұрмын. Нал деп тұр. Жүрме деді ме, жүрме деді ме? Түскеннен кейін айтты, осында өзіп деп. Біз оны мұнда кетіп тұрған шығар. Қалтаймыз сіздер ғой? Қалай скорый келіп осы жерде айналып кетеді? Сіздерге тіке келіп тұр ғой, тіке келіп қарсы қойып тұр ғой. Алыстан жоқ, алыстан айқайлап тұр ғой асында. Алысыңдар, асында адам өлейін деп жатыр асында. Скорый тіп тіке келіп тұр, сол кезде неге ашпайсыңдар сіздер? Ана адам өліп кетсе не істейсіздер мысалы? Басып отырмын дегенде скорый жүрлерін қазаны скорый жүрлерін уақыт өтіп жатыр. Гранта алып тастады, оған дейін гранта алып тастады. Жоқ, үйде отырып жүрді. Видеоға шықпадым, бауыр просто. Алтай ікпес. Гранта алып тастады. Қайсысың Алтай жүрі? Скорыйға талтай мен қойдым. Кім алған? Скорыйды жүрлерің керек. Жоқ, жүрлік керек. Қайдан келіп тұрсыз, сау менде. Дұрыс, 5 минут сұрамайсыңдар. 1 минутта жүр. 5 минут асып. Жоқ, сізге айтайын, ауысы. Кешірім ба? Әбден, ана жерде депутат жүгіргеннен кейін мана үш депутатты жүгіріп, ол жүгірген келді ғой. Сонда барып ашып жатыр да. Олардың сөзі жүреді де, скорыйдың несі жүрмей ме сонда мына жерге не? Жоқ, ол тоқтап тұр ғой, бауырым. Тоқтап тұр ғой. Жоқ, жоқ, қысқырып, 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 айқай шудың астына толып тұрсыз ғой. Гранты кімдікі, гранты? Сіздікі ма? Мына, брат, алып тұр, мамитайдың өзі бар ғой. Көрдік өзі көрдік қой. Алып тұр, өзі бар.